Ta super contento di un biaha mas por haña e honor pa skibi e regalo di e Festival di Buki. E prome tawata na 2005 cu tawata Hopes y Nano e Enano, tawata un otro buki di festival. No puntra mi e aña, pasobra mi no ta corda. Pero e aña aki, dus 2024, el a bira Aza y e Portanan Magico y mi ta super super contento cu e buki aki, cu tur buki, pero semper e ultimo ta manera e preferi, pasobra ja, esey ta locual cu ta e ultimo, ja, inspiracion cu bo ta traha cune. Y mi ta super contento tambe cu e biblioteca ta haya un chance tambe pa estrena den e buki aki. E ta e buki ta na dos idioma, na Hulandes, Papiamento, tur dos, y pa hopi aña caba e ta bin den dos idioma. Y e inspiracion, ja, di unda e inspiracion ta bin, tin biaha bo ta haña gewoon un tarea, no? Nan ta pidi e cas editorial of den e caso aki biblioteca ta bisa nos kier un buki cu ta bay tocante di e tema di e aña aki, Dushi Cabesura. Y pero door cu biblioteca ta celebrando tambe un lustro special, esey e idea tawata ta pa hinca biblioteca tambe den e buki aki. Entonces esey ta mi dolor di cabes pa kibra con nos ta bay haci biblioteca super excitante pa e generacionnan cu tin awor akinan ainda nan ke bin biblioteca y explora y lesa buki y, ja, experiencia e buki na un manera hopi dinamico, pasobra nos tin cu competi cu e mundo digital y esey no ta facil, pero no ta imposibel. Dus nos como creadornan, promotornan di lesamento ta esunnan cu mester ta continuamente trahando riba, ja, medionan, sistemanan nobo con pa haci buki mas interesante. Ja, eigenlijk voor di kleuter caba bo por lesa e buki, e storia, y muchanan mas grandi, hasta hende grandi. Dus e ta un tiki dificil pa bisa un edad specifico, e ta cubri un edad basta amplio. Pa mi agrega na e buki di regalo di festival, cu cada compra di 25 florin na un di nos librerianan local, Van Dorp de Wit, Plaza Bookshop, bo ta ricibi un di bunita bukinan aki por nada. Bay bo libreria, cumpra un buki, cumpra algo, y manera Liliana informa un rato pasa, biblioteca ta wordo, bo ta wak biblioteca den e buki. E buki ta hopi, hopi bunita ilustra. Hopi pabien, Liliana, cu e publicacion.